Tervisen Sportiklubi, 10 osallejat. Joelähtme Siisi, Mobilis, Samukki 7. Sitten traktorit jäävät täpselti siinä lönnällä. Kitsas metsärata, mille peale saab sõita. Ehk siis kitserata. Ja vahe ka väljustis radaga. Ja siis nii nagu mulle rajameister ütles, täna igale ei ole. Ehk siis, et tuleb hoolega jälgida linte. Igat poolt, kus saaks vahe, et palun mitte sõita mina maa, et ei näe. Ja kuna siis rada toimub suure hulga sündmistel, siis oleks väga mõistlik, kui tagant kiirem, kes tuleb, et tagant lähtu oma möödudest võtkas. Et noh, kuidagi avaldab tähelepanu, et noh, ma läheks küll vasatud mööda. Ja noh, et siis kuidagi ikkagi on siia maa nii, et siin ajal ära mahutud, et ma arvan, et siin on see aastat, mis tuleb. Siin ei tohi pidurda! Mida edasi? Ei pidurda Ajakesi ja leiba ja puuvilja ja hapukurki, sardelle ja soola, nii et igasugui kaupa saasid sellest töösipunktist, et noh, võibolla mõni rahas ja sõitsid, mis töö vaab. Võistlus toimunud, et see toimub tegelikult osa, siis saab kõige kiiremini läbi. See siis saab endale austava singliku inibiit. 2014. aastal võitis singliku inibiitli Timo Tõnisson ja 2014. siis eelmine aasta oli siis selleks võitjaks Tarmo Neeme. Nii et kui näete ühel hetkel metsas mees, kes ütleb, et siin kui nii võistlus hakkab, siis on see kuulda. Siis selle aastane sattus aja nii pikkuseks on siis täpselt välja mõõde oma 6 kilomeetrit on siis täpselt selle nii pikkus. Ja sellest, et siis sõita läbi täististants, oma läbida 5 ringi. Ehk siis, et jõukohane on kõigile suuri kõrgeid vägesid. Ehk siis, et tuleb see asendada juurikatega. Neid on siia õnneks loodus helbelt ja alavedi. Ammu olevad läinud!
ja no miks on otsa tunnis, see on meie esimene ring. Läheb tankimiseks, tundub, et siin on ka teiniliselt abi vaja, äkki. Aga oli seal taga kasseti juures, aga ratas kunnada ühes. Ja siit tuleb neljas istuja hetkel. Priit Rõmberga, viiendal. Reiko Juure läks siit Andro Rõmbergi. Ja aga... Ei lähe nii hea, läheb läheb poisid. Ei ole hea, läheb läheb. Palautunut on vähän päivätöntä hetkellä välillä. Ei ole, että se oli ne 4 liitrit jo peale, mä kutsun vähän näin. Joo, Martti lähet. Merit. Juuri, professor Raul. Esi tõsi vaatas tõsi rahulikku ja tuuma pilguga tundub, et vana kala peab, et sa teed. Ja tõts, legendaarne, võtta nüüd kohal jälle läheb järgmise ringile. Suuritab professor, no kuidas on Eerika? Nii on asjad rajal, nii et asjad edasi. Ja tuleb meie... Rajal oli! Oli, eks siin teine! Kõrvas aga jäämalt kaks vätki on Rajal. Siin ka Maarek oli siis see vätki vätki. Võistus oli osalema kõik. Palju õnne! Jõudis olemas. Oi, jõudis on lastnud tõhkasadis ringi. Ja oi, Aliis, teine aine siis tundub hetkel. Vähe selline 3,5 minutit Mariannega. No jälgige nüüd kotti teab, sest päris varmel üks ei ole, aga igasugust kraami kotit igale tööle veel. Sõõtavast seda hudab selle alla neilake siin, enne kui singile keelab enne. Tõelda tõel väga hea. Ja siit tundub, et on näki kolmas naine, kui ma võtsin see neljas avamist, neljas naine. Mina ei saa seda au, et olla naine. Thank you.
ja ei ole lähed. Ja siin patiga on tullut. Andre. Tuleb kõige rõõmsa ka. Tubi. Ja ei ole. Ja sina. Kõige rõõmsa. Tundub täitsa õus. Kas tasus sattus ajale tõlle või ei tasunud? Igal juhul. Nüüd on mõnud teile küsimus, kas on see üliha ilma, aga lõpus. Selge, nagu kuulsite, ei ole siin vaja vaelda, tuleb tulla. Ja sõita oma põhimõtte kohaselt. Jõuka esimese ringi lõppu jätta maratonide ja tuuride isa ja ellukutse. Ühtes iga legendaarne sattus aja osaleja. Heia, heia, hoppa, lähe, tulla. Ja hea, ilusate nägud head olete siit. Naudil on mehed ja asjad siin tundub praegu päris mõnusalt. Tuleks jooksuga, ei tea, kes saab aidata. Tundub, et ei saa. Ja, mingil põhjusel. Ja jõele, me maratoni korraldaja Flash meil siin. Gracias.
ja rohi siis koju oodatud valdkond. Nii, siit veel tulevad inimesed, kes siin laua äärest seda jõuti valada ei lase. Aga kui nad lõpuks lasevad, me teame küll neid alguses seal pintsustavaga. Ja... Aga kes see õige ole, tuleb teada, millega koha on arvunud. Ja... Siis sinne mees on elge. See on nagu täiesti mõistetav. Ja me siin tulevad taas suudajad. 8.9. olete meid. Hea on, kui edasi tagasi siin selle peale oli. Hästi väidu! Ja enne kord me kõndenda meid. No. Infootuse tuul on siin tulemas kasutuspäeva lugu. Tuli Jürka, läks. Aasta võrm. Ja siit. Kiire tõttas toks ja läks edasi. Nii joo. Põhkima see ei tohi sõgi põhkuda mõttes. Vangutame. Eelmisel aastal me nägime seda ka kõik. Päris mitte aastal oleme näinud seda ka esinemas. Ai, kurja tuu tõstma. Usutavasti täna ka mees olla saja ja rahudu. Selge, aitäh ja sõtta saab. Ja eelik juurika professori meil kohal. Ja seal Marianne tuleb. Väga tubli, et tuleb kohal. Kaks kooli sümend oleme me siis võistlust saanud jälgida. Tundub, et metsas on ikka eriti soha ja sild alla. Tuleb maha võtta loomulikult. Päev alles... Kostis mingid mõminatud seljaga mingi värk. Kursus on seal rattad ja... Ja... Vaikka välillä on.
vähepärast on viis taasi vajame ongi. Täitsa sportliku valamisega. Ja nii palju, et Marianne on liikumas päris sellises rahulikult. Võtta rahulikavad ära kukkumisi ja väga mingi teda tõusmise, nii et võistus lõpeb siis, kui võistus on läbi. Nendele järgnab Laine Kull tandem, kes tundub, et võidavad koos. Peter Kill Kull tundub liikavad, aga... Joona, kuidas see on? On ikkagi teile teid ka kindlasti plaanid koosun. Täna mitte, teis ikka kasutada tantus ja vangi siinid nimes. Selge. Tähtis on see, et ära ei imene, et kahtlevad, et koosid tööda ei ehke, et saakus see nüüd ole üritus on. Hakkab märsti jõudma meie spordialasse. Selline on siin stardialas, tullakse siit valdselt ringilt, pisut ringilt ja tundub, et meestel seljad natuke kannavad tunda. Tulemas kolmandalt ringilt ja ülemas neljandale. Ehk siis liiri saab kohe läbitud 60 kilometrit. Oma kõiduala, aga selleks ongi. Et kasutust võt. Sõidu aega on viimasele singlile keeramas, nii et... Pärno sisse sõitnud ja 3.05, nii et võib öelda, et teise ringi aeg ei olnud palju kõrge. Kui kolmanda ringi aeg on palju kõrgem kui teise ringi aeg. Tuleb tankida ja vahelikult järgima. Tõrmo! Läks, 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 läks! Oota, praegu ma puhkama! Ma võitlus lennakitega ja Tõrmo Neele minemisest on
13 minutit. Ja siit neljas viies, kelle aina Andru Kull tulevad tandemine on jätnud tahetoole siin endast Veiko Viiva ja kes olt meil tulid. Ja siit teised ringid seal tullakse. Jaa, kuulas mees on meil sinna, et... Ja Veiko Viiva siin kaheksandana hetkel siin vahetasin, et kõvasti punniaga tempot kutivad üks teisele. Aga ülejäänud esimene.